tabuk social media o video kaisa viral wngwi tongo norok viral video ni mangpili nugui mankhana video ni screen o tei nugui mankhana kaisa plane landing tongmani jora o no bwkarang khaksa dewak se thangmani tabuk social media o video viral wngjak tai o plane landing wngma jora o kaisa hacha kotor bai katika hinui bo tabuk social media o viral wngwi tongo saimangkha o plane wngkha Indonesia ni hinui Indonesia ni Batik Airline ni Boeing 737 hinui chung saimangkha o plane landing wngma jora o no bini bwkarang khaksa dewak se thangmani mangpili tono kasa phaimani nukha saimangkha o patimung bai kaisa hacha kotor katika hinui tabuk social media o video viral wngjak tei norog bo nugui mankhana o video ni mangpili video ni screen o.